y 126.
fotito de la categoría del podio de aficionados. Ahí está. Enhorabuena. Venga, Juan, quédate ahí arriba. Que vamos a hacer el primer clasificado, categoría cadete. Ahí está, un fuerte aplauso para él. Venga, un fuerte aplauso para ella, la categoría de clásicas. Enhorabuena. Enhorabuena, venga, la foto para ella, los más pequeños. Enhorabuena para ellos y un fuerte aplauso. Ahí está Adrián Montes, del tío de Marchena, pero que también defiende los pilotos los colores del Motoclub Posada. Enhorabuena para ellos. Y el vencedor ahí, el TR4 más 45, David Romero. Enhorabuena a estos tres pilotos. Venga, categoría TR3 ahí. Los tres primeros clasificados y Juan Palacios en representación del Ayuntamiento de Posada le hace entrega, y a Javier Terrín como vencedor, ahí en categoría de TR2, ahí la juventud apretando ahí en la categoría ya de más nivel, y el vencedor Sergio Moreno. Ahí los tenemos, un fuerte aplauso para ellos. Ahí está. Los tres pilotos de la categoría de TR1 que han copado hoy las tres primeras posiciones.